Salamu aleyküm jalpı yelge. Bir ölen kelip kaldı oyga mende. Kök barşı kuvat degen jezden bari turatın aytçı navul deytin jerde. Ortada jürgen bala Allah tartıp alansız jigittер men toyda şalkıp. Аңдамай киелі жер басты мекен, бұл бала қараңыздар қалдау жатып айы. Сабыр ет қапа болма, қуат жезде, Аллам сынақ береді сүйген пендесіне. Ауырып тұрдым, аунап тұрдым деген сөз бар, тәуір болып кетесіз нәсіп етсе. Медицина дамыған заман ғой бұл, мойымағын шешімі бар бәрінің де. Қасиетті мұсылманда Рамазан Аллаға дұға етіп қолын жайған. Бес парыздың біреуі ораза ұстап, қабыл болсын құбылаға қараған жанына. Көмекті біз сұраймыз бауырлардан. Ілашсыз мәжбүр болдық ауырғаннан. Көп түкірсе көл болады деген аңыз мұра боп қалған арғы бабалардан. Отырмыз қаражатқа мүтәж болып, видеоны ойланарсыз көзбен көріп. Кеуілден шыққаныңды ылақтырың, қалмасын мына бала гүлдей солып ай. Салам алейкум жалпы елге. Бір өлен келіп қалды ойға менде. Көк барша қуат деген жезден бары тұратын айтшы науыл дейтін жерде. Ортада жүрген бала Аллах тартып алаңсыз жігіттер мен тойда шалқып. Аңдамай киелі жер басты мекен, бұл бала қараңыздар қалдау жатып ай. Sabır et kafa bulma, kuvat çezde, Allah'ım sınak bere tüygen bendesine. Ağırıp durdum, avınap durdum degen söz var, tavır bolıp ketesiz nesip etse. Medicina damıgan zaman koy bul, moymağın çeşimi var bärinin de. Kasiyetti musulmanda Ramazan Allah'a dua yetip kolun jaygan. Бес парыздың біреуі ораза ұстап, қабыл болсын құбылаға қараған жанына. Көмекті біз сұраймыз бауырлардан, ілашсыз мәжбүр болдық ауырғаннан. Көп түкірсе көл болады деген аңыз мұра боп қалған арғы бабалардан. Отырмыз қаражатқа мүтәж болып, видеоны ойланарсыз көзбен көріп. Кеуілден шыққаныңды ылақтырың, қалмасын мына бала гүлдей солып ай.